Yang jomblo karatan tidak laku-laku. Ari, salam senine sure uleq. Ada si basis. Ada Mas Dayang yang tidak bisa besila. Yang selalu nyengkeng. Pada model lali. Pada model pedasi. Ada pasangan yang tidak serasi, yang satu hitam, yang satu putih. Pokoknya ini pasangan black white sudah. Yang satu jelek kayak saya, yang ceweknya cantik. Dewa sadar. Dewa sadar. Yang cewek masih koma. Masuk ke bengkel itu kaput daripada jalan bengkel. Kalau yang itu penjahat kelamin. Ini orang baik. Eh, aduh, nah kira-kira orang baik. Bengkulu Loper, salam buat Daeng Asmoro, Andi Saleh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Bengkulu Loper lagi makan-makan. Salam tipaq Pak Gala, Goji milenial. Anu, sure uleq si anu. Gangguan wifi ni nojek alang. Gara-gara habis dia. Ya, gangguan wifi nune, sure uleq si. Suruq gulung wifi ni, uni nojek lang. Suruq gulung wifi ni, uni. Iya, makan enak-enak. Telur yang digoreng tidak bulat, dia sudah jadi pipih. Hah? Sehat. Pokoknya Ajis paling alim, Bu Songko BKPI. Jangan dong, jangan. Tiang deh balik tiang, teriang-teriang lagi. Bagai Lombok Barat tuh, wah, cabut. Lalu untuk beberapa Wahyu. Nah, bagi yang mau nempah Megantara, lebih baik sayurnya kayak gini, beberuk ya. Langka. Nah, biasanya yang ini tidak doyan makan. Kalau lihat beberuk langsung habis dua piring. Ya mujung. Berarti melagati. Ada Caung yang tidak pernah ceria. Awas kebelet, Caung, awas, awas kebelet laun. Tuaq awar kene cedek benasi, maka-maka paling muri lueq nyembe. Kan jual mahal, kan? Jual mahal ke sombong, gitu kan? Yang semet salam dari Novita Erda. Sampai mate-mate no, di mudi no. Apa tuh nih? Berembe kesan dan pesan untuk malam pertama sama Nopi? Ada Ari, apa ketuan Ari? Wah. Terima bersih. Lah, jauh. Lah, jauh. Galu-galu di. Keruan, keruan. Wah, anak kecil galau. Dah lacur. Oh, apa tuh galau? Ada Yadi yang selalu statusnya mau kawin terus tapi nggak laku-laku. Masuk dia mata ke cimol, tembe desa nih. Pindah ke bale. Sampai dengan Jawa Dayang Asmoro. Kita kembali ke pasangan yang tidak serasi ya. Wah, kemalem. Pade ruang kelambi bikin mua. Ada di kawin hijau, ada di sekitar, ada di kamera. Ane kan unduk lalo kuning video kelaun. Apa karulen dek bani tesuruh. Sugul saq kocek pendek no. Kita live 2 menit lagi ya. Kita main MGT, Bos. Lagi mainnya di Selebung Rembige ya, kita bejogetan. Alah, beli nyongkolang lebaran ya lah. Cerita sepetos. Wah, mulai ngerti, macam lawak, banyak. Raos due mesadu. Ah, tahu tuh. Lagi mangkok. Ndeq iya. Wa Ipin lainan. Ni jelas kan tengaq bangket doang langan Wa Ipin. Ah, satu menu nu baru lamper bergaya tau saule. Oh. Ini driver yang terlalu gemes, kabel WiFi orang tewas. Rue judi. Munawir Wir kenal joget ya. Aneh kenalan ngediq nane. Wah. Darah itu. Anu demen kenget black white. Padahal ada buarne kamera. Black white jari. Black white jari. Maka sadar jalur ke-11 loh. Oke, kita sudah selesai makan. Waktunya kita ngecok-ngecok. Yuk, jos. Ya Allah.